Wih, truknya maju. Wih, selamat pagi, selamat siang, dan selamat malam, sahabat info Nusantara Indonesia. Ya, kali ini kita videonya tetap di pembangunan batching plant ini ya. Dan sekarang proses menurunkan tangki minyak solar dan mesin genset. Nah, gimana keseruannya? Saksikan terus videonya. Dan bagi sahabat info semuanya, jangan lupa ya, bagi yang belum subscribe channel kita, tekan dulu tombol subscribe, like, komen, dan share bila perlu. Oke, terima kasih. Selamat menyaksikan. Proses untuk menurunkan tangki solar ini ya, dan sudah selesai tadi diikatnya, dan ini mulai proses diturunkan. Wih, wih,
selesai ya proses pengingatannya, dan kuat atau tidak saksikan terus videonya. Dan kalau terlihat ini mesin gensetnya, oh ini enggak ringan ini ya, berat sekali ini. Wih, waduh, wih, ngerinya guys, wih, berat sekali ini. Kayaknya ini berat sebelah ini masih ini. Talinya ini kayaknya berat sebelah. Coba kita cari posisi yang lebih bagus. Truknya maju. Oi, langsung keangkat saudara. Oi, nah, bisa itu ya proses penurunan mesin genset. Turun ya sahabat semuanya mesin gensetnya. Oke, kita akhiri dulu video kita kali hari ini, dan jangan lupa bagi sahabatku yang belum dukung channel kita, terus dukung channel kita dengan cara tekan tombol like, comment, dan subscribe-nya. Oke, terima kasih. Sampai jumpa di video-video kami selanjutnya.